Shalom ras mejuah-juah man banta kerina. Selamat datang i bas channel YouTube GBKP Klasis Medan Deli Tua. Makana i bas kesempaten enda, mari radu ras sibengketi kerna sermon khotbahta guna hari Minggu, tanggal 6 Maret 2022 si reh enda. Guna ngorati kerna Kata Dibata, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, kesempaten si mehuli enda ipakeken kami guna kami banci erlajar kerna Kata Tuhan, segelahna tuhu-tuhu Kata Tuhan e banci tersuan i bas pusuh peraten kami sekalak-sekalak, i bas waktuna pe kami kari i bas pelayanen kami sekalak-sekalak, alu mehuli ka kami ngasup ncecarken kerna Kata Dibata e man kerina ngawan ni perpulungen. Erkelangken AnakNdu Jesus Kristus reh kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Amin. Kekelengen ni Tuhan, i bas wari Minggu tanggal 6 Maret 2022 si reh enda kita mbengketi Minggu Pasion si peduaken, ntah pe igelari Invocavit, erlebuh ia ku aku. Invokasionta i bas Minggu 6 Maret 2022 enda kari buat i bas Masmur 18 ayat 7a. I bas kesusahen erlebuh aku man Tuhan, mindo penampat kulebuh Dibatangku. I bas kemah si badia nari ibegikenNa sorangku, perserkongku seh kempak Dibatangku. Bahan ogenta ibuat i bas Ulangen 26 ayat 6 seh 10. Bagenda tersurat i bas Pustaka Si Badia. Kejam kal perbahanen bangsa Mesir man kami, ipaksana kami erdahin jadi budak. Dungna serko kami mindo penampat man Tuhan, Dibata nu nini-nini kami. Ibegi Tuhan perserko kami, idahNa kiniseran, kelatihen ras kesusahen kami. Alu gegehNa si mbelin ipulahiNa kami i Mesir nari. IlakokenNa tanda kuasa, ibanNa kejadin-kejadin si mejin. IbabaNa kami i jah nari ku jenda. IberekenNa man kami negeri si mehuli ras mehumur enda. E maka genduari kubaba man Tuhan bagin si pemena i bas ulih juma si enggo iberekenNa man bangku. Seh i jenda, e maka bahan khotbahta ibuat i bas Roma 10 ayat 8 seh 13. Bagenda tersurat i bas Pustaka Si Badia. Dage kai kin si ikataken i bas Pustaka Si Badia? Enda me, Kata Dibata e rembak ras kam, enggo lit i bas babahndu dingen enggo pe lit i bas pusuhndu. E me kata si iberitaken kami, si nuntut gelah kam erkiniteken. Adi ngaku kam alu babahndu, Jesus Tuhan kap, janah tek kam i bas pusuhndu maka Jesus enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari, maka terkelin me kam. Sebab alu pusuh me kalak erkiniteken seh maka ia irembakken ras Dibata, janah alu babah kalak ngaku seh maka ia ikelini. I bas Pustaka Si Badia lit tersurat, "Ise tek man bana la kecewa." Si enda maksudna kerina manusia, sebab labo lit lainna kalak Jahudi ras kalak Junani. Sada ngenca Tuhan, e me Tuhan kerina manusia. Ia melumbar mere man kalak si erlebuh man baNa. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kerina kalak si erlebuh mindo penampat man Tuhan, ikeliniNa." Seh i jenda pengogen kerna bahan khotbahta. Kekelengen ni Tuhan, i bas minggu enda kita mbengketi Minggu Pasion si peduaken. Minggu Pasion si peduaken enda pe igelari Minggu Invocavit. Si erti Minggu Invocavit enda ibuat erpalasken Masmur 91 ayat 15a. Ikataken i je, "Adi erlebuh ia man bangku, kualoi me ia." E maka Minggu Invocavit enda, kekelengen ni Tuhan, ngajuk kita, segelahna kita kerina i bas kerina situasi kegeluhenta, secara khusus i bas kesusahen ntah pe i bas masa sengsara si ihadapi kita sekalak-sekalak, kita tetap erlebuh man Tuhan. si tentuna erlebuh man Tuhan e pe ncidahken kedewasan kinitekenta. Kekelengen ni Tuhan, tentuna adi ngerana kita kerna kata erlebuh man Tuhan, bahan invokasiota, teks ogenta bage pe teks khotbahta nuriken kerna piga-piga cara ntah pe situasi i bas kita erlebuh man Tuhan. Teks invokasionta Masmur 18 ayat 7a. Enda senada ras teks ogenta, Ulangen 26 ayat 6 seh 10, si nuriken kerna kesaksin ntah pe penggejapen pemasmur i bas invokasionta, bage pe bangsa Israel i bas teks ogenta. Teks enda nuriken maka si bersangkuten erlebuh man Tuhan i bas kesusahenna nari. Erkiteken kesusahen si ialamina, maka ia erlebuh man Tuhan guna banci pulah i bas kesusahen si ialamina. E maka kekelengen ni Tuhan, situasi si bagenda rupa si paling sering ihadapi ntah pe iidah kita. E maka situasi maka sekalak jelma erlebuh ku Dibata i bas kesusahenna nari. Sekalak erlebuh man Tuhan erkiteken lanai lit kengasupenna menghadapi kesusahen-kesusahen ntah pe kesengsaraan si ihadapina. Situasi si bagenda si paling sering ialami ntah pe iidah kita, maka i bas perluna manusia e, maka ia reh erlebuh ku Dibata. Teks enda, kekelengen ni Tuhan, ncidahken man banta maka kita selaku manusia si perdosa, labo min lit gegehta guna ngaloken keterkelinen. Keterkelinen e sialoken erkiteken kita erlebuh ku Tuhan. Jadi, erlebuh si pertama si icidahken man banta adalah erlebuh i bas kesusahen nari, i bas masa sulit nari. Selanjutna, kekelengen ni Tuhan, teks khotbahta, Roma 10 ayat 8 seh 13. Si pertama kelebe, kekelengen ni Tuhan, harus siinget kerna tujun penulisen surat Rasul Paulus man perpulungen i Roma. Tujun Rasul Paulus nulis surat man perpulungen i Roma, e me si pertama adalah tentuna njelasken maka kerina manusia terperangkap i bas dosa, janah perlu iselamatken ntah pe ngaloken keterkelinen. Paulus njelasken man perpulungen i Roma tupung si e, subuk kalak Jahudi bage pe kalak Junani, maka keterkelinen e ialoken labo erkiteken ia erpala-pala ndalanken Taurat, tapi keterkelinen e justru ialoken erkiteken Jesus Kristus. Makana tujun penulisen surat Rasul Paulus man perpulungen i Roma adalah guna menjelasken, ngelayasi secara teologis, maka keterkelinen e sialoken labo erkiteken kita ndalanken Taurat, tapi erkiteken kinitekenta man Dibata erkelangken Jesus Kristus. Si e si ituriken i bas teks khotbahta, Roma 10 ayat 8 seh 13. Maka nuriken kerna erlebuh labo terjeng i bas kegeluhenta kita harus erlebuh man Tuhan tupung masa sulitta ngenca. Tapi surat Rasul Paulus man perpulungen i Roma mpersingeti kita, maka justru si paling penting, bage pe si la banci ilupaken kita adalah erlebuh, berseru kerna kinitekenta. Menyuarakan kinitekenta, ngakuken kinitekenta, ngakuken maka i bas kegeluhenta kita tek, bage pe tentuna ngakuken i bas ayat 9 ikataken bahwa Jesus kap Tuhan. Bage pe ikataken bahwa Jesus ipekeke Dibata i bas si mate nari. Ras i bas ayat 9 pe ituriken, arah Jesus nge kita ngaloken keterkelinen, ntah pe Jesus adalah Juru Selamat. Jadi si harus si isuaraken kita, si harus ilebuhken kita adalah labo terjeng erlebuh man Tuhan, tapi justru menyuarakan ntah pe erlebuh, berseru menyuaraken kinitekenta. Iman percayanta bahwa Yesus kap Tuhan, Yesus ipekeke Dibata i bas si mate nari, janah Jesus kap Juru Selamat si erkelangken Ia kita ngaloken terkelinen. Bage pe harus tek kita, isuratken i bas surat Roma man perpulungen i Roma enda, maka tentuna kita iperembak ras Dibata, kita ngaloken keterkelinen. Bage pe i bas ayat 11 ikataken maka i bas kita rembak ras Dibata la pernah kita kecewa. E makana kekelengen ni Tuhan, adi sigargari kerna ngakuken kiniteken, ngerana kita i bas bahasa Junanina kerna pisteuo. Si pisteuo e bahasa Junani merupakan sebuah kata kerja yang bersifat aktif, si berarti tek, yang merupakan sebuah kata kerja yang bersifat aktif. E maka pengakun kiniteken si harus ilebuhken kita, isuaraken kita, iseruken kita, labo terjeng arah babah ngenca bahwa Jesus e Tuhan, tapi pe si harus isuaraken kita, pengakun kinitekenta e justru harus erbuah arah kegeluhenta si tep-tep wari. Kata kerja yang bersifat aktif. Makana pengakun kiniteken si isuaraken kita adalah pengakun i bas babah nari, dingen lit i bas pusuh, bagi nina i bas ayat 8, tapi pe tentuna harus ka erbuah pengakunta e arah kegeluhenta si tep-tep wari. E maka selanjutna kekelengen ni Tuhan. Minggu Invocavit i bas tradisi Gereja Barat ikawitken ras peristiwa Jesus icubai i padang gurun. Kisah Jesus icubai Iblis i bas konteks modern enda sitafsirken ku sesuatu si materialistis, hedonisme ras egois. Melala tantangen si ihadapi kita i bas jaman gundari enda, cobaen si ihadapi kita erkawiten ras sesuatu si materialistis, hedonisme bage pe egois. Adi erlajar kita i bas masa-masa sengsara, Minggu Invocavit si ilalui Jesus i padang gurun, maka i bas ia icubai Iblis tupung si e, ia tupung erpuasa 40 wari 40 berngi. Puasa si idalani Jesus tentuna nampati Jesus guna banci megiken kata ntah pe sora Dibata. E makana erpuasa sangat identik dengan suatu hal, ntah pe sangat identik untuk mendengarkan suara Tuhan. Tujun erpuasa adalah untuk bisa fokus terhadap Tuhan ntah pe suara Tuhan. E makana i bas kegeluhenta, i bas kita ndalani kegeluhenta i doni enda kekelengen ni Tuhan. Kita megati iperhadapkan dengan persoalan-persoalan yang menyangkut dengan materialistis, materialisme, hedonisme, bage pe egoisme. Tentuna guna banci pulah bage pe terkelin i bas persoalan-persoalan si bagenda rupa, tentuna kita perlu erlebuh man Tuhan, labo segelah Dibata e mbegiken soranta saja ngenca, tapi terlebih-lebih kita erlebuh man Tuhan segelahna kita pe banci megiken sora Dibata. Makana kekelengen ni Tuhan i bas khotbah mingguta enda, ikelini Tuhan kalak si erlebuh man baNa. Enggo ituriken kami piga-piga hal kerna kata erlebuh. E me kap, kita banci erlebuh i bas kesusahenta nari, i bas situasi genting ntah pe situasi sulit si ihadapi kita, tapi pe harus lit pemahamen i bas kita maka ula min i bas perluta ka ngenca kita erlebuh man Dibata. Tapi i bas kegeluhenta si tep-tep wari, kita erlebuh, menyuarakan, berseru kerna kinitekenta. Mengakui bahwa Jesus e Tuhan kap. Jesus e ipekeke Dibata i bas si mate nari, bage pe Jesus me kap Juru Selamatta. Si e labo terjeng siakuken i bas babahta ngenca, tapi pe situriken arah kegeluhenta si tep-tep wari, arah perbahanenta si tep-tep wari. E makana si peteluken i bas kita erlebuh man Tuhan. Ula kita erlebuh secara egois ngenca, si ateta sura-surata ngenca ibegiken Dibata. Tapi i bas kita erlebuh man Dibata e kekelengen ni Tuhan, mari pe kita terbuka terhadap suara Tuhan. Kita terbuka terhadap sura-sura Dibata i bas kegeluhenta. Labo terjeng kita ateta sorata ibegiken Dibata, tapi i bas kita erlebuh man Tuhan, mari pe sibegiken sora Tuhan kerna sura-surana i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Ikelini Tuhan kalak si erlebuh man baNa. Amin. Ngataken bujur kami man bandu Tuhan i bas kata ras pedah Tuhan si enggo banci iorati kami i bas kesempaten enda. Ajarindu kami, segelahna i bas kami ndahiken kerina pelayanen kami i bas wari Minggu si reh enda. Tuhu-tuhu ngasup kami persiapken diri kami alu mehuli, guna kami ngasup ncecarken kerna kata Dibata e alu mehuli i bas kesempaten si ibereken Tuhan denga man kami kerina. Ngataken bujur kami man Tuhan, erkelangken AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Kekelengen ni Tuhan, bagenda me bahan sermon si banci ipeseh kami i bas kesempaten enda guna wari Minggu 6 Maret 2022 si reh enda. Selamat mempersiapken diri man banta kerina. Mari terus sipebagesi pengangkanta kerna kata Tuhan, segelahna banci kita alu mehuli ncecarken kata Dibata i bas kesempaten si ibereken Tuhan denga man banta kerina. Selamat melayani man banta kerina. Salam sehat, mejuah-juah.